قال الإمام بن عطاء الله السكندري في كتابه الحكم نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. قال رضي الله عنه: ما تجده القلوب من الهموم والأحزان فلأجل ما منعت من وجود العيان. Apa yang dirasa oleh hati daripada sedih dan stres disebabkan oleh kerana terhalangnya hati untuk melihat hakikat. Apa yang dirasa oleh hati daripada kesedihan dan stres disebabkan oleh kerana terhalangnya hati daripada menyaksikan kebenaran. Kata-kata ini merujuk kepada apa yang dirasa oleh hati seseorang daripada perasaan yang namanya alham wal gham atau alham wal huzun. Alham, perasaan risau, sedih, stres ke atas sesuatu yang akan berlaku, belum terjadi. Seperti seseorang suspek kena kanser, belum kena lagi. Atau seseorang yang diberitahu ekonomi akan kolap, belum terjadi. Dolar akan jatuh, belum terjadi. Perniagaan akan bertukar menjadi hancur, belum terjadi. Hal-hal yang akan terjadi, yang mengganggu kita, yang menyebabkan kita risau, ini namanya alham. Adapun al-huzun, sedih ke atas sesuatu yang sudah berlaku. Terkena sakit, terkena bankrupt, kehilangan orang tersayang, sudah terjadi. Ini atau sedang terjadi. Ini perasaan yang dirasa namanya al-huzun. Oleh sebab itu diajarkan di dalam hadis Nabi Muhammad untuk kita berdoa, berlindung kepada Allah. Ubatnya stres daripada dua. Stres ke atas apa yang sedang berlaku dan risau ke atas stres yang akan berlaku. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada ham, sesuatu yang akan terjadi, wal hazan, sesuatu yang sudah terjadi. Katanya apa yang dirasa oleh hati daripada kerisauan, ham dan huzun disebabkan oleh kerana hati terhalang menyaksikan kebenaran. Maksudnya hati terhalang menyaksikan kebenaran, hati terhalang untuk menyaksikan keberadaan Allah bersama dengannya ketika berada dalam ham atau berada dalam keadaan hazan. Ketika seseorang tidak merasa bersama dengan Allah atas kerisauannya, atas apa yang akan berlaku. Atau ketika seseorang tidak merasa bersama dengan Allah ke atas apa yang sedang berlaku, maka di situ dia akan merasakan sedih, stres ke atas apa yang sudah berlaku atau apa yang akan berlaku. Tetapi bila seseorang itu ada bersama dengan Allah, merasa, bukan hanya dalam teori, tapi dapat dirasa dalam hatinya rasa kebersamaan dengan Allah. Ketika berada dalam keadaan ham, risau atas apa perkara buruk yang akan berlaku di masa akan datang, atau ke atas musibah yang sudah menimpa atau sedang menimpa, maka dia akan tenang ketika berada dalam keadaan hazan, ia akan gembira ketika berada dalam keadaan ham. yakni tidak berubah situasinya. Apa sebab? Sebab tidak ada yang lebih aman daripada ham dan juga hazan melebihi daripada orang yang ia bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukan bermakna musibah itu hilang. Bukan bermakna apa yang dirisaukan itu dia tak akan menimpa kepada dia. Bukan itu solusinya.
Tapi dia akan tenang walaupun berada dalam musibah. Dia akan tenang walaupun akan menimpa apa yang dirisaukan oleh dia. Baik itu daripada kolapsnya perniagaan, baik itu penyakit yang akan menimpa, tapi dia tak goyang imannya. Apa sebab? Rasa kebersamaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Hal ini dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim ketika ham menimpa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Saat bersama dengan Rasulullah di Gua Thaur, Sayyidina Abu Bakar mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, mereka kaum musyrikin kalau tunduk sikit mereka akan nampak kepada kami berdua." Ini kan mereka sudah naik atas dah, kaum musyrikin naik atas. Nabi bersembunyi di gua bersama dengan Sayyidina Abu Bakar dalam hijrah. Kaum musyrikin naik ke atas dengan pedang mereka, dengan persenjataan mereka ingin membunuh. Dan waktu itu Nabi dihargai dengan 100 onta bagi siapa yang berjaya membunuh kepada Nabi atau mendapati Nabi dalam hidup atau mati. Maka semua orang pada berebut. Ketika naik ke atas gunung dan kaki mereka dinampak daripada dalam gua oleh Sayyidina Abu Bakar, di situ Sayyidina Abu Bakar risau, ham. Katanya, "Ya Rasulullah, kalau mereka menunduk dan nampak kami." Maknanya kalau mereka nunduk nampak kami, kita akan dibunuh. Kalau saya yang dibunuh, saya adalah seorang saja. Tapi kalau engkau yang dibunuh, maka hancurlah umat ini. Belum terjadi, tapi akan terjadi. Mengikut penilaian Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ini namanya ham. Apa katanya? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Illa tansuruhu faqad nasarahullah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain id huma fil ghar id yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana fa anzalallahu sakinatahu alaih." Katanya ketika Sayyidina Abu Bakar dalam keadaan ham, risau, perkara buruk terjadi, katanya la tahzan, jangan engkau bersedih. Bukan hanya bersedih kamu kehilangan aku, kamu jangan bersedih atas apa yang akan berlaku. Apa sebab? Innallaha ma'ana. Allah bersama dengan kami. Kemudian apa yang terjadi? Fa anzalallahu sakinatahu. Allah turunkan sakinahnya kepada siapa? Kepada Sayyidina Abu Bakar. Adapun Nabi sudah sakinah. Nabi tak goyang. Nabi tidak stres. Nabi tidak risau. Nabi tidak takut. Mantapnya Nabi dalam situasi seperti ini tidak takut. Itulah penyaksian kebersamaan Allah yang ada pada Nabi sehingga tak takut apa yang kurang kalau dibunuh oleh kaum musyrikin. Tidak pun akan merubah apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi di sini sakinah diturunkan oleh Allah kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang risau, yang khawatir perkara buruk menimpa. Dengan apa diturunkan sakinah itu? Dengan innallaha ma'ana, sesungguhnya Allah bersama dengan kami. Tegakkan konsep kebersamaan dengan Allah ketika ham dan gham atau ham dan huzn semuanya akan jadi ringan walaupun tidak hilang. Walaupun musibah ada, walaupun musibah menimpa, tapi tetap dia akan ringan disebabkan kebersamaan bersama dengan Allah ketika dalam ham dan juga dalam huzun. Min tamamin ni'mati 'alaika an yarzugaka ma yakfika wa yamna'aka ma yudghika. Hikmah yang ke-225. Di antara kesempurnaan nikmat ke atas kamu, yaitu Allah memberi rezeki kepada kamu yang cukup dan melindungi kamu daripada rezeki yang menyebabkan kamu melampau. Di antara rezeki atau di antara nikmat yang paling sempurna adalah bila Allah memberi rezeki kepada kamu yang cukup. Cukup di sini bukan mengikut kita, tapi mengikut keperluan yang dinilai oleh akal pikiran yang waras. Kalau ikut kita, ya tak ada cukupnya. Dapat
1.000 mau 2.000, dapat 1 kereta mau 2 kereta, mau 1 rumah dapat 2 rumah, mau 2 rumah, dan begitu seterusnya. Katanya, sempurnanya nikmat untuk kamu kalau kamu diberi rezeki oleh Allah yang cukup. Apa rezeki yang cukup oleh Allah Subhanahu wa taala? Katanya fil hadis, man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi wajada quta yaumihi faqad hizat lahu dunya bihadafiriha. Barang siapa yang pada hari itu dia aman di rumahnya, dapat makan pada hari tersebut, dan sehat tubuh badannya, maka dia sudah diberi nikmat dunia dan seisinya. Nikmat 1 hari makan, walaupun tak ada simpanan di peti ais. Walaupun belum tahu bank account tuh beli makan hari esok ada atau tidak. Untuk hari itu dia dapat. Sehat tubuh badannya, boleh bergerak. Aman, tak terganggu untuk dia beraktivitas. Maka dia sudah diberi nikmat dunia dan seisinya. Yakni nikmat makan 1 hari, sehat tubuh badan dan aman, itu nikmat yang kifayah, nikmat yang cukup. Yang selebih daripada itu nikmat yang lebih. Ini kadar untuk kita mengetahui nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Walihada dikatakan, kalau kamu mahu nikmat yang cukup, maka sedikit bagi kamu cukup. Tapi kalau kamu mahu nikmat yang banyak, banyak pun kamu dikasih tidak cukup. Karena sebanyak mana kita kasih diberi, yang kita mahu kan banyak. Yang namanya banyak itu unlimited. Jadi berapa banyak kita dapat, mau juga yang lebih, sebab ada yang lebih banyak. Tapi kalau mahu yang cukup, sedikit pun juga akan cukup. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita akan teruskan pada pertemuan yang akan datang.